Chapitre 1. Un sentier dans la brume matinale. Le matin se levait lentement dans la forêt, comme s'il n'était pas pressé d'entrer dans le monde, mais le caressait avec délicatesse, à l'écoute de chaque souffle. La nuit conservait encore un léger écho de l'obscurité, mais de fines traînées de lumière apparaissaient déjà à l'horizon, telles des coups de pinceau flous. Elles étaient si délicates qu'il semblait que le monde lui-même hésitait à se réveiller. Le sentier qui s'enfonçait au cœur de la forêt s'éveilla avec l'aube. Étroit et doux, il était recouvert de petites aiguilles de pin et d'une fine couche de feuilles humides. On pouvait y marcher en silence, comme sur un tapis de plumes. Chaque pas ne laissait aucune trace, aucun mouvement dans l'air, comme si la nature elle-même avait créé les conditions pour ne pas troubler le silence matinal. La brume, basse et épaisse, enveloppait les arbres de doux rubans blancs. Elle ne gênait pas, ne cachait pas le sentier, mais ne faisait qu'ajouter de la profondeur à la forêt. Dans la brume, les arbres paraissaient plus grands, plus vieux, plus sages. Leurs troncs se dressaient comme des géants, immobiles depuis des siècles, et seule la brume nous permettait de percevoir leur sérénité immuable. L'air était saturé de résine de pin, d'écorce humide et de fraîcheur matinale. De temps à autre, de lourdes gouttes de rosée tombaient de la cime des pins, si doucement que leur murmure évoquait le souffle qui s'éteint après la naissance. La forêt était vivante, mais silencieuse. Elle respirait légèrement, calmement, comme un être entre veille et sommeil. Le sentier serpentait en courbes douces, lisses comme des coups de pinceau. On aurait dit qu'il avait été peint non par l'homme, mais par les animaux, par le vent, par la brume elle-même. Chaque virage dévoilait un nouveau recoin de la forêt, sans jamais être abrupt ni inattendu. Ici, tout semblait s'écouler comme si le monde nous laissait le temps de regarder, d'écouter, de ressentir. Rien n'était pressé, rien n'exigeait de vitesse. Parfois, le sentier effleurait les larges racines des vieux arbres qui s'élevaient au-dessus du sol, tels des geysers nourrissant la forêt. Recouvertes d'une mousse délicate, fraîches au toucher et parfumées comme la rosée, elles étaient parfois accompagnées d'un léger crépitement venant des profondeurs de la forêt, peut-être une petite créature qui se déplaçait, mais ces mouvements, si attentifs et respectueux, ne troublaient en rien l'harmonie ambiante. Au cœur de la forêt, la lumière filtrait à travers les branches en de fins rayons d'une telle douceur qu'on aurait dit que la brume elle-même luisait de l'intérieur. Ces rayons se détachaient dans le brouillard, tels des fils d'or suspendus dans l'air. Chaque pas semblait les déchirer, mais ils reprenaient aussitôt leur place, calmes, chauds, délicats. La forêt alentour était dense, mais non étouffante. Elle n'entravait pas les mouvements, n'offrait aucune sensation d'enfermement. Au contraire, son silence était si profond qu'il inspirait la sécurité. On n'y trouvait ni anxiété, ni agitation. Ici, le silence était comme une douce couverture qui enveloppait le monde avec soin. La brume commença à se dissiper lentement, révélant peu à peu les contours des arbres. Certains étaient si proches les uns des autres que leurs branches s'entremêlaient, formant des arches naturelles. D'autres s'éparpillaient, telles des sentinelles silencieuses observant le passant à distance. Mais aucun arbre ne semblait sombre ou menaçant. Ils étaient là depuis si longtemps qu'ils ne faisaient plus qu'un avec le silence, et le silence qu'avec eux. Le temps s'écoulait lentement, mais sans ennui. Ce matin n'était pas un simple instant, c'était un état. Ici, nul besoin de penser à la vitesse, au but, au chemin. Le chemin s'avançait tout simplement, comme un doux courant qui connaît sa direction sans se presser. On pouvait marcher des heures durant et sentir ses pensées s'alléger. Elles ne disparaissaient pas, elles s'estompaient simplement au loin, comme des nuages flottant dans le ciel sans toucher le sol. La forêt ne permettait pas d'oublier le monde, mais offrait une parenthèse hors du temps. Et puis, alors que le chemin semblait immuable, s'étirant à l'infini dans la brume silencieuse, l'espace commença à s'éclaircir imperceptiblement. Les arbres s'écartèrent, d'abord à peine, comme s'ils se décalaient légèrement pour laisser passer la lumière. Puis, l'écart s'élargit, projetant de larges taches lumineuses sur le sol.
La forêt semblait céder la place à quelque chose de plus important que sa propre ombre. Les pas se firent plus discrets. L'air devint sensiblement plus frais, comme imprégné de l'humidité d'une grande étendue d'eau. Le bruissement à peine audible changea de caractère. Il devint plus doux, plus feutré. Ce n'était plus seulement le bruit de la forêt, c'était l'écho d'un silence venu d'ailleurs. Le chemin s'élargit, ses bords s'adoucirent, et l'air n'était plus assez dense pour contenir la fraîcheur de la forêt. On ressentait quelque chose de nouveau, de grandiose, mais en même temps d'une grande sérénité, comme si la forêt menait à quelque chose de spécial et d'ancestral. Et maintenant, le dernier tronçon du chemin. Les arbres s'écartèrent presque complètement. Devant nous, comme caché aux confins du monde, s'étendait le lac. Il n'était pas encore entièrement visible. Seule la lumière scintillait entre les troncs, telle une rayure argentée. Mais ce mince rayon suffisait à comprendre. Devant nous, quelque chose d'inhabituel. Le sentier fit un virage doux et fluide et glissa droit vers la rive. La brume enveloppait le lac. C'était une légère brume et l'eau semblait respirer. Ainsi naquit un lieu où le silence prend racine. 1. Lieu où ce chemin menait depuis le matin même. Un lieu qui préservait la paix, comme d'autres lieux préservent les histoires. Un lac caché dans le silence. Chapitre 2. Un miroir au cœur de la forêt. La rive du lac s'ouvrit lentement, comme si une main invisible levait le voile de brume, laissant l'eau s'avancer. La brume s'élevait au-dessus de la surface en vagues légères, transparentes comme le souffle de l'aube, et chaque vague accentuait les contours du lac. L'air même, au-dessus de l'eau, semblait irradié d'une douce lueur presque argentée. Le lac se trouvait au cœur même de la forêt, et sa surface était si lisse qu'on ne pouvait la qualifier d'eau. C'était un miroir sans la moindre ride, sans la moindre trace de mouvement, comme si le temps n'avait eu aucun effet sur la matière. En y regardant de près, on pouvait apercevoir le reflet des arbres, du ciel, de la brume matinale. Tout paraissait plus net encore qu'en réalité, comme si l'eau conservait non pas une image, mais l'essence même de chaque chose. La rive était large et douce, le sable y était d'une teinte chaude et claire, bien que le soleil ne l'eût pas encore caressé de ses rayons directs. Il semblait que ce sable portait en lui le souvenir de l'été, des longues journées chaudes dont le lac avait été le théâtre d'innombrables épisodes. Les petits galets éparpillés sur la surface étaient lisses, comme polis par des millénaires. Un silence régnait sur le lac, non pas un silence absolu, mais un silence qui avait du volume. Il enveloppait tout, comme une eau calme inondant une pièce. Dans ce silence, seul un léger murmure se faisait entendre, insaisissable, à peine perceptible, tel un écho lointain. Était-ce la brume qui s'élevait au-dessus de l'eau, ou peut-être les pas du temps, trop lents pour être vus? Le lac paraissait sans fond, bien que son eau fût si transparente que les petits galets du fond semblaient tout proches, presque palpables. Mais plus on les observait, plus on se rendait compte qu'ils n'étaient pas proches. Ils étaient loin, bien plus profonds qu'ils n'y paraissaient. Cette transparence était trompeuse, comme un étrange don de la nature. Elle permettait de voir la profondeur, mais non de la comprendre. Et pourtant, l'eau ne semblait pas froide. Au contraire, le lac était calme, d'une couleur chaude, comme s'il conservait la douceur de l'aube. On pouvait à peine sentir la pureté à sa surface, légère, fraîche, comme l'air du matin après la pluie. Le lac était si limpide qu'il exhalait l'harmonie. Les arbres qui l'entouraient se dressaient silencieusement. Ils ne bougeaient pas, pas même le vent n'effleurait leurs branches. Tous les arbres se tournaient vers le lac, leurs reflets se reflétant les uns dans les autres. Chacun se contemplait depuis l'eau, mais nul ne venait troubler ces miroirs. Il en résultait l'impression que le monde s'était arrêté dans un point d'équilibre. Et à cet instant précis, il n'y avait plus de place pour les chocs ni pour les paroles superflues. De l'autre côté du lac, le brouillard était plus épais. Il descendait des collines qui s'élevaient légèrement au-dessus de l'eau. Ces collines étaient couvertes d'une mousse verte et douce qui leur donnait l'apparence de vagues figées. Et bien qu'immobiles, leurs contours semblaient lisses, doux, naturels.
Une mince bande de sable plus sombre longeait la rive. C'était la limite où l'eau touchait parfois la terre. Mais aujourd'hui, le lac était immobile. Pas une vague, pas un effleurement. Juste une surface lisse, parfaite, comme l'air au moment où la nuit cède la place au jour. Ce silence n'était pas vide. Des souvenirs y vivaient, non pas humains, mais naturels. Le lac se souvenait de tant de matins. Il se souvenait des premiers flocons de neige, du vol d'un oiseau, du vent qui ondulait à sa surface. Mais aujourd'hui, il dormait. Je dormais comme un enfant en toute sécurité. De fines particules de brume, légères comme des plumes, volaient au-dessus de l'eau. Elles ne tombaient pas, ne disparaissaient pas, elles flottaient simplement dans l'air comme dans une lente danse. Une danse qui se passait de musique, car la nature est une mélodie en soi. En s'approchant de l'eau, le monde changeait instantanément. L'air devenait plus dense, plus frais. Il était facile de respirer ici, comme si les poumons se remplissaient non seulement d'oxygène, mais aussi de paix. Chaque inspiration chassait les tensions du corps, chaque expiration dissolvait les pensées, ne laissant place qu'au silence. Au bord même de l'eau, de petits coquillages étaient incrustés dans le sable. De tailles diverses, leurs couleurs semblaient douces, comme effleurées par la brume. Certains étaient si fins que la lumière les traversait. D'autres étaient durs, lisses, ronds, tels de petits galets de nacre. En observant attentivement la surface du lac, on pouvait voir la lumière se transformer lentement. Le reflet du ciel devenait plus net et la brume près des rives plus transparente. Le monde semblait découvrir une nouvelle frontière, et cette frontière était empreinte d'harmonie. Par endroits, l'eau émettait une lueur argentée à peine perceptible, semblable à celle de la neige par une nuit de pleine lune ou des cristaux de glace au petit matin. Cette lueur, faible mais profonde, semblait naître des profondeurs de l'eau. Était-ce un reflet de lumière ou autre chose ? Peut-être un souvenir ancien d'une époque où le lac était plus jeune. Le lac donnait l'impression d'avoir été créé non pour le mouvement, ni pour le bruit, ni pour les vagues. Il avait été créé pour le silence. Et ce silence engendrait une paix difficile à décrire. Ici, l'immobilité n'était pas l'absence de mouvement, mais la présence de la profondeur. La rive était si silencieuse que l'on pouvait entendre le moindre changement dans l'air, comme une goutte de rosée par exemple. Une goutte de papier tombe d'une feuille sur le sable, comme la brume qui se déplace légèrement, comme l'eau qui respire doucement. Ces sons étaient la même musique qui avait toujours résonné ici, une musique qu'on ne pouvait que ressentir, non entendre. Ce lac n'était pas seulement une partie de la forêt, il en était le cœur, un lieu où le monde semblait ralentir, donnant l'impression de se tenir au centre même de la paix. En ce centre, il n'y avait ni passé ni futur, seulement le doux présent. Le lac n'avait besoin d'aucune admiration, aucun mot. Il était, tout simplement, et cela suffisait. La légère brise matinale se leva enfin, mais sans effleurer l'eau. Elle la traversa, silencieuse comme une ombre, agitant à peine quelques brins d'herbe sur la rive, puis disparut dans la forêt. L'eau demeura immobile, elle ne réagit même pas. Sa surface restait comme enlacée par le ciel et les arbres, et le lac ne voulait pas rompre ce lien. Le jour ne faisait que commencer, et le lac l'accepta sereinement, comme il l'avait fait tous les jours précédents, doucement, sans hâte, au rythme de sa propre voix intérieure. Ce lieu était fait pour le silence, un silence qui en dit plus que les mots. Chapitre 3. Le bruissement des vagues invisibles. Le jour se levait lentement sur le lac, comme pour ne pas troubler la douceur du silence matinal. Le soleil n'avait pas encore tout illuminé de ses rayons éclatants. Au contraire, la lumière était mesurée, chaude et diffuse, comme à travers un voile léger. Ses traits chauds effleuraient à peine la surface de l'eau, mais même ces effleurements ne pouvaient la troubler. Il semblait que le lac s'efforçait de préserver l'état du matin, de le retenir un instant de plus. Il conservait la brume, la lueur argentée, le calme miroitant, tout ce qui rendait ce monde si paisible.
Mais si l'on tendait l'oreille, on pouvait percevoir quelque chose de nouveau. Non pas un son, non pas un mouvement, mais une intuition, une prémonition presque imperceptible, comme si quelque chose s'éveillait sous la surface de l'eau, quelque chose de très lent et de très ancien. Mais ce n'était pas de la peur, c'était un éveil naturel. Le doux bruissement ne venait pas des vagues, il n'y en avait pas. Elle venait plutôt des profondeurs, de la température de l'eau rencontrant les premiers rayons du soleil. Le lac sembla soupirer, et ce soupir était si ténu qu'on aurait pu le confondre avec une illusion. La forêt aussi commença à se transformer. La brume au-dessus des arbres s'élevait toujours plus haut, perdant sa teinte argentée et devenant transparente. Les cimes des vieux pins s'ouvrirent lentement, comme si elles pressentaient l'arrivée du jour. Bien que le vent ne fît pas encore effleurer les branches, un léger mouvement se faisait sentir dans l'air, comme un mot indicible suspendu dans l'espace. Le silence, sur la rive, était plus profond que dans la forêt. Il avait sa propre structure, comme des vagues invisibles se propageant dans l'espace. Ces vagues ne produisaient pas de son, mais elles créaient des sensations. Le calme emplissait l'air d'une telle densité que chaque respiration semblait plus lente, plus ample, plus légère. Le sable de la rive était légèrement assombri par la rosée matinale. On pouvait y distinguer les empreintes subtiles des mouvements nocturnes, peut-être de minuscules traces d'insectes ou de légers sillons creusés par le vent qui avait soufflé ici pendant la nuit. Mais tout cela était si imperceptible que cela semblait faire partie du décor naturel. Au bord de l'eau, gisaient quelques brindilles sèches. Fines et légères, elles avaient été charriées par l'eau lorsque, plus profondément dans la forêt, la nuit, quelqu'un s'était aventuré avec précaution sur la rive. Les brindilles étaient si régulières, si lisses, qu'elles semblaient sculptées à la main. Elles paraissaient mortes, mais dans leur forme, le souvenir de l'arbre dont elles provenaient était encore préservé. Assis au bord de l'eau, on pouvait constater que le lac n'était pas tout à fait immobile. Sa surface était calme, mais quelque chose bougeait légèrement dans les profondeurs. Ni vague, ni courant, ni poisson. C'était le mouvement de la lumière, changeant lentement, se reflétant sur le fond. Le rayon de soleil caressait les profondeurs avec autant de douceur qu'il caressait les feuilles des arbres. Les ombres au fond du lac commencèrent à bouger, donnant l'impression que les pierres s'éveillaient et changeaient de place. En réalité, seule la lumière était en mouvement, mais cela créait une impression de vie si lente que le monde semblait s'étendre. Une odeur nouvelle flottait dans l'air, humide et chaude, fraîche sans être froide. C'était l'odeur de la douceur matinale qui commençait à se mêler à l'eau. On pouvait percevoir de légères notes de résine de pin que l'air apportait des profondeurs de la forêt, ainsi que le subtil parfum du sable humide. Les premiers sons commencèrent à se faire entendre autour du lac, si discrets qu'ils semblaient prolonger le silence. Au loin, peut-être sur l'autre rive, une feuille tomba. Dans la cime des arbres, un petit oiseau s'éveilla, mais son chant était si léger qu'on aurait pu le confondre avec un vent inexistant. Le lac écoutait ces sons comme si un nouveau jour se levait. Une fine vapeur commença à s'élever au-dessus de l'eau. Cela ressemblait au souffle du lac, doux, léger, lent. La vapeur formait de fins panaches qui s'élevaient, se mêlaient à la brume et disparaissaient. Chaque nouvelle boule de lumière prolongeait ce mouvement, comme si le lac racontait son histoire, sans mots ni voix. Dans l'eau, en y regardant de près, on pouvait apercevoir de minuscules points lumineux qui se mouvaient sous la surface. Des points dorés semblables à de minuscules lampes de poche. Ils naissaient lorsque le soleil touchait des particules microscopiques dans l'eau, puis retombaient lentement, disparaissaient, mais de nouveaux apparaissaient aussitôt pour les remplacer. C'était une danse invisible qui ne se déroulait qu'ici. La forêt autour du lac commençait à s'éveiller plus nettement. Pourtant, son éveil était silencieux. La cime des arbres esquissait un léger mouvement perceptible, une imperceptible inclinaison, comme pour saluer un nouveau jour. Les troncs, couverts de mousse et de rosée, captaient la lumière du soleil et la reflétaient d'un éclat verdâtre. Tout autour semblait doux,
comme une aquarelle naturelle. Le sable sous les pieds se réchauffait, le soleil descendait doucement sur la rive et l'on aurait voulu s'attarder dans sa douce chaleur. Cette chaleur n'était pas brûlante, elle ne chassait pas la fraîcheur matinale, elle s'y mêlait, créant un état d'équilibre où le corps se détendait et où les pensées s'évadaient. Ce matin n'avait rien d'inédit, il s'inscrivait dans la continuité des innombrables matins que le lac avait connus. Mais il était particulier, car on pouvait le vivre lentement, le vivre comme on respire, sans penser, simplement exister au bord de l'eau qui n'exige que le silence. Sur l'autre rive, le soleil avait légèrement éclairci la surface de l'eau. À présent, le lac scintillait de reflets dorés mêlés au bleu du ciel et à la douce grisaille de la brume. Tout cela donnait l'impression qu'un fin voile transparent, tissé de lumière, reposait sur l'eau. Le lac commençait sa journée comme toujours, doucement, tranquillement, sans hâte. Mais chaque matin, quelque chose d'unique le transformait un instant. Peut-être était-ce le mouvement de la lumière, peut-être était-ce l'ombre du ciel, ou peut-être était-ce le silence lui-même qui semblait plus profond aujourd'hui. Le bruissement invisible des vagues était le prolongement de ce matin, un son que les oreilles ne peuvent entendre, qu'elles ne ressentent qu'avec le cœur, la peau ou la paix. Un son qui naît là où l'eau dort, là où la forêt sommeille, là où le lac dissimule le silence dans ses profondeurs. Chapitre 4. Baie de cristal. L'air du matin était encore frais, tandis que le lac s'éveillait doucement. C'était un moment particulier, ni tout à fait l'aube, ni tout à fait le calme de la nuit. La surface de l'eau semblait lisse comme du verre, et une faible lueur semblait en émaner. Elle n'était ni vive, ni aveuglante, mais enveloppait doucement la rive d'une douce lueur langoureuse. À cet instant, le lac paraissait plus proche que jamais du monde des rêves. Sur la rive nord, là où la rive s'enfonçait légèrement, formant une baie naturelle, se trouvait la baie de cristal. Elle ne tirait son nom d'aucune pierre ni d'aucun bloc de glace, au contraire, il n'y faisait jamais plus froid que dans le dehors, reste du lac. Son nom venait de l'eau. Dans la baie, elle était si pure que même en plein jour, on aurait dit qu'elle n'existait pas, comme si quelqu'un avait rempli le creux de la vallée d'un liquide invisible, ne laissant apparaître que le reflet du ciel. Maintenant, dans le silence matinal, la baie respirait paisiblement, telle une grande créature somnolente, à l'écoute du monde qui l'entourait. De légères vagues caressaient par moments les galets du rivage, dessinant un doux rythme. Ce son, ni mélodie ni bruit, était presque un murmure, suffisant pour qu'un silence palpable s'installe dans l'esprit de ceux qui s'y trouvaient, un silence qui enveloppe les pensées et dissipe lentement la fatigue. Au fond de la baie se dissimulait un rebord sous-marin, sombre, presque noir, mais lisse, comme poli par le temps. Il ressemblait à une estrade d'où s'offrait un spectacle d'eau cristalline, telle une petite scène. En y regardant de plus près, on pouvait apercevoir les plantes aquatiques onduler légèrement, donnant l'impression que la vie continuait aussi sous la surface du lac, tout aussi calme et sereine que sur le rivage. Malgré le silence complet de la forêt environnante, la baie n'était pas isolée. Ses propres sons y vivaient, discrets, doux, à peine perceptibles. Les pas du matin effleurèrent la cime des arbres. Quelque part dans les branches, les premiers chants d'oiseaux s'éveillaient, mais ils semblaient eux-mêmes ne pas vouloir troubler la quiétude du lieu. Leurs premiers cris étaient étouffés, comme s'ils pressentaient, eux aussi, que nous étions à la frontière entre le monde réel et le rêve. C'est pourquoi ils chantaient avec prudence, hésitant encore à interrompre complètement le lever du jour. Le ciel se reflétait dans l'eau cristalline, dont les teintes changeaient lentement, passant du bleu clair à un or doux. Cette transition était si imperceptible qu'on ne la remarquait que lorsqu'une nouvelle nuance apparaissait, emplissant la baie d'une douce chaleur. Le lac semblait accueillir cette lumière de toute sa plénitude, comme s'il l'aspirait et l'intégrait à son être. Un léger brouillard matinal commença à se lever sur l'eau, presque transparent, à peine perceptible, tel un voile de rêve. Il enveloppait la baie sans en dissimuler la beauté. Au contraire, il donnait l'impression que tout autour était devenu encore plus irréel.
Il semblait suffire de s'avancer dans le brouillard pour être transporté dans un lieu où le temps s'écoule plus lentement, où chaque son est plus doux, chaque sensation plus délicate. Le brouillard planait si uniformément à la surface qu'il était difficile de distinguer où l'eau s'arrêtait et où l'air commençait. On avait l'impression que la baie flottait dans l'espace, détachée du sol, comme si elle existait à part, entre ciel et terre. C'est pourquoi beaucoup disaient que cet endroit purifiait les pensées, les allégeait, les rendait flous, comme la brume du matin. Au centre de la baie, près de ses profondeurs, l'eau scintillait de lumière, comme si un secret ancestral y était dissimulé. Peut-être étaient-ce simplement les rayons du soleil qui perçaient la surface sous un angle précis, ou peut-être la baie elle-même recelait-elle quelque chose que seule l'eau et le temps connaissaient. Et ce quelque chose n'avait rien de sombre ni de dangereux, au contraire, il exhalait la paix, un équilibre inébranlable, impossible à perturber. Au fond de la baie gisaient de petits galets, visibles même à la surface, tant l'eau était transparente. Ils formaient une mosaïque où chaque élément trouvait sa place. Tous différents, ils créaient pourtant une harmonie de couleurs et de formes. Ce paysage naturel inspirait une profonde méditation, une contemplation qui vous fascinait. Parfois, l'eau ondulait doucement, dessinant des motifs à sa surface. Doux, répétitifs et apaisants, ces motifs pouvaient captiver le regard pendant des heures. Ils évoquaient une respiration lente et régulière. À leur vue, celui qui venait souvent ici se mettait à respirer plus lentement, plus profondément, comme si le lac transmettait sa paix par le simple clapotis des vagues. Les rives de la baie étaient recouvertes d'une mousse douce et si épaisse que les pas y étaient silencieux. On pouvait marcher, s'asseoir ou s'allonger, bercé par la chaleur et la douceur d'un coussin sous ses pieds. La mousse conservait la chaleur du jour et la fraîcheur de la nuit, comme un souvenir qu'elle pouvait partager avec quiconque la touchait. Un léger parfum de rosée matinale flottait dans l'air, mêlé à l'odeur des aiguilles de pin. Subtil, doux et frais, ce parfum ne vous attirait pas particulièrement. Il faisait simplement partie du lieu, de son essence. Si vous vous arrêtiez et inspiriez profondément, vous pouviez le sentir vous envelopper de l'intérieur, vous invitant à la réflexion. Un briquet qui. Le jour approchait lentement de son éveil complet, mais Crystal Bay demeurait encore dans sa torpeur. Ici, le temps s'écoulait toujours plus lentement que dans le reste de la forêt. Même le soleil semblait hésiter à se lever au-dessus des arbres, laissant la baie baignée dans la douce lumière du matin. Et dans cette suspension du temps, régnait un silence particulier, non pas vide, mais nourrissant. Le silence qui permet au cœur et à la perception de se reposer. Un silence qui nous rappelle que le monde peut être doux lorsqu'on trouve un lieu capable d'offrir la paix. Le silence que recèle le lac. Chapitre 5. Le silence qui vit sous l'eau. Au moment le plus calme du jour, quand même le vent semblait trop fatigué pour agiter la cime des arbres, le lac entrait dans un état particulier. C'était un instant où le silence devenait si profond qu'on pouvait presque le sentir du bout des doigts, comme s'il possédait sa propre texture douce. C'est alors que quelque chose commençait à s'éveiller dans l'eau, invisible à l'œil nu mais perceptible au plus profond du cœur. Une paix qui vivait sous la surface. L'eau était plate, lisse, sans le moindre mouvement, tel un vaste miroir tendu entre des rives boisées. Elle reflétait la lumière si doucement que les rayons semblaient non pas des lignes individuelles, mais une légère brume répandue dans l'espace. Même les nuages qui flottaient lentement dans le ciel semblaient plus calmes encore dans l'eau. Leurs formes s'adoucissaient, se dissolvaient, comme des pensées vaporeuses qui n'avaient plus leur place dans la conscience. Le lac semblait avoir retenu son souffle. Et c'est alors, dans cette immobilité parfaite, que sa douce musique intérieure commença à se manifester. Non pas des sons, mais quelque chose de plus profond que le son. Il y avait comme une douce impression que l'eau racontait son histoire, non par des mots, mais par un calme qui se répandait comme une vague de chaleur. Cette vague, lentement, inexorablement, enveloppait l'espace environnant, touchant les arbres, les pierres et même l'air qui s'adoucissait sous son contact. Au fond du lac,
Là où la lumière pénétrait moins profondément, gisaient de vieilles racines, des pierres, des fragments du temps. Il semblait pouvoir y demeurer pour l'éternité, immuable. Mais au sein de ce silence, un mouvement animait le lac, très lent, presque imperceptible, mais constant. Comme si le lac digérait quelque chose en lui, apaisait quelque chose, libérait quelque chose. Et tous ceux qui venaient ici, absorbés par leurs pensées, ressentaient aussi comment l'eau apaisait les tensions et offrait en retour une douce clarté. L'air au-dessus du lac était si immobile que chaque parfum semblait une caresse distincte. L'odeur à peine perceptible des pierres mouillées se mêlait à la subtile nuance de la mousse qui tapissait la rive. Et puis, il y avait cette odeur d'eau pure, incomparable, fraîche, limpide, comme le souffle même du matin. Ce bouquet d'arômes flottait en nous, discret, comme une extension du silence. Sous la surface, l'eau avait sa propre couleur, ni bleue, ni verte, mais une teinte profonde et calme, semblable à une nuit de lune. Cette couleur était si uniforme que le monde sous-marin paraissait infini. En plongeant mon regard dans ses profondeurs, mes pensées ralentirent involontairement, comme si elles cherchaient, elles aussi, à se synchroniser avec le rythme du lac. Tout, en dessous, semblait plongé dans un repos éternel. Les plantes ne se pressaient pas de croître, les pierres restaient immobiles, et l'eau ne manifestait aucune envie de s'agiter. En y regardant de plus près, on pouvait apercevoir les fines tiges d'algues ondulées sous l'eau. Leur mouvement était comme le souffle d'une créature endormie, doux, lent, éternel. Et lorsque vos yeux s'habituèrent à la profondeur, il vous sembla que ces algues ne se contentaient pas de onduler, mais murmuraient quelque chose au rythme de la respiration du lac, comme si elles menaient une conversation invisible entre l'eau et le temps. Parfois, de petits cercles traversaient ce silence. Ils étaient tracés par un petit poisson qui décidait de remonter un peu plus près de la surface, ou par une minuscule brindille tombée, agitée par le vent. Mais ces cercles ne troublaient jamais la paix du lac. Ils se dispersaient simplement en de légères vagues et disparaissaient aussi vite, comme s'ils se fondaient dans la sérénité qui y régnait. En ce lieu, le silence sous-marin n'était pas seulement l'absence de son, c'était un refuge. Nul ne savait jusqu'à quelle profondeur le fond du lac s'étendait, mais chacun sentait que ces profondeurs n'étaient ni froides ni obscures. Elles étaient protectrices. Elles conservaient une chaleur agréable, malgré la fraîcheur de l'eau. C'était comme si le fond du lac pouvait absorber n'importe quelle pensée, même la plus lourde, et la transformer en une douce lueur qui remontait à la surface, sous la forme d'une vague silencieuse. À un endroit précis du lac, plus près de son centre, le fond plongeait abruptement, et c'est là que l'eau s'assombrissait. Mais cette obscurité n'avait rien d'effrayant. Elle paraissait douce, veloutée. C'était comme si un autre monde se cachait sous le lac. Un monde insouciant, infini, pur. Certains disaient que si l'on restait longtemps assis sur la rive, à contempler le centre du lac, on pouvait sentir que cette obscurité attirait le regard, non pour nous y aspirer, mais pour nous procurer une sensation d'immensité. À cet instant, les rives du lac semblaient elles aussi faire partie de son silence. La mousse recouvrant les pierres se réchauffait, comme si elle avait accumulé la lumière du jour. Lorsqu'un rayon la frappait, elle se mettait à luire doucement, donnant l'impression que la rive et l'eau échangeaient leur lumière. Certains auraient pu penser qu'il ne s'agissait que d'un jeu de lumière, mais dans ce récit, la lumière semblait véritablement imprégner tout ce qui touchait le lac. Les arbres alentour restaient immobiles, comme s'ils avaient décidé de ne pas perturber la profonde paix qui se formait devant eux. Ils étaient comme des sentinelles veillant sur ce lieu, le protégeant des bruits superflus, du tumulte, du vacarme du monde. Et bien qu'immobiles, ils semblaient avoir incliné leur cime, à l'écoute attentive du souffle de l'eau. Parfois seulement, avec une extrême précaution, le vent parvenait à se faufiler entre leurs branches. Mais même alors, il la caressa si doucement, comme s'il ne voulait troubler la quiétude du lac. Son souffle laissa une légère bruissement, qui se fondit aussitôt dans le silence ambiant et s'y fondit. Dans ce monde où le temps semblait suspendu et où chaque mouvement devenait presque imperceptible, régnait la sensation qu'une présence habitait les profondeurs. Ni créature, ni esprit, ni animal,
quelque chose d'intangible, peut-être la mémoire du lac lui-même, peut-être son rêve, peut-être le doux écho d'histoires anciennes qui le recelaient dans ses profondeurs. Quoi qu'il en soit, cela créait une chaleur qui se répandait dans l'espace et enveloppait tous ceux qui venaient ici aux heures paisibles du jour. C'était une paix qui vivait sous l'eau. Et quiconque l'avait ressenti au moins une fois le savait, le lac ne se contente pas de cacher le silence, il le partage, patiemment, généreusement, sans hâte. Longtemps après avoir quitté la rive, cette paix vous suivait, touchant vos pensées, apaisant votre respiration, rendant douceur à votre cœur. Un tel silence est impossible à oublier, et il est impossible de ne pas l'entendre une fois qu'on l'a vraiment écouté. Chapitre 6. Le chemin de l'eau. Au cœur de la forêt, derrière des sentiers dissimulés, le lac recelait des secrets, silencieux, imperceptibles, mais toujours présents. L'un d'eux était le chemin de l'eau, un mouvement invisible qui prenait naissance loin sous terre et se perdait dans le cœur transparent du lac. Ce chemin n'était pas direct, il ressemblait au doux souffle de la nature, emplissant lentement et uniformément le réservoir de vie. Les ruisseaux qui alimentaient le lac étaient rarement visibles. La plupart coulaient sous terre, se faufilant entre les pierres, les racines et les strates de vieilles roches qui témoignaient d'un temps bien antérieur aux premiers arbres. L'eau ne venait pas avec un bruit, pas avec un courant, mais presque silencieusement, comme une douce pensée surgissant du néant. Elle s'infiltrait dans la terre, se rassemblait dans d'étroits chenaux et finalement se fondait en un cours d'eau commun qui s'écoulait doucement et inlassablement vers le lac. En cette matinée, alors que le silence régnait encore parmi les arbres, le chemin de l'eau se faisait particulièrement sentir. Il semblait que la forêt elle-même écoutait son mouvement invisible. Quelque part sous l'épaisseur de la terre, un travail se poursuivait, lent et continu, comme le temps lui-même qui ne s'arrête jamais. Une force tranquille animait ce courant profond, non pas celle qui se manifeste par une tempête ou un ouragan, mais une force tout autre, presque imperceptible et pourtant constante. Cela me rappelait que chaque lieu, même le plus paisible, recèle une source de vie. Loin du rivage, là où les vagues ne venaient plus effleurer le fond, l'eau du lac semblait plus dense que le silence. Non par sa couleur ou sa transparence, mais par son rythme, régulier, mesuré, comme un cœur qui bat dans un rêve paisible. Elle se mouvait presque imperceptiblement, doucement, sans hâte, avec cette grâce naturelle que seule l'eau libre de tout obstacle peut posséder. Le lac semblait respirer. Les eaux, jaillissant de sources profondes, remontaient lentement à la surface, réchauffant légèrement leur température, puis redescendaient avec la même douceur. Il y avait dans ce mouvement quelque chose de méditatif, d'apaisant, comme si la nature elle-même avait instauré un rythme capable de bercer même un esprit agité. Les rives observaient ce mouvement en silence. Nul besoin ici de changements significatifs ou d'événements bruyants. Le cours de l'eau se déroulait en secret, et c'est lui qui maintenait l'harmonie du lac. Chaque goutte provenant des canaux souterrains contribuait à un grand équilibre, perceptible si l'on prenait le temps d'écouter. À l'ombre, près de l'eau, poussaient de hautes herbes fines et souples. Elles réagissaient au moindre souffle de vent, mais ce matin-là, le vent était presque absent. Les herbes restaient immobiles, comme à l'écoute du murmure des courants d'eau en dessous. Et parfois, lorsque la température du sol variait légèrement, elles frémissaient un peu, comme pour transmettre un message invisible des profondeurs à la surface. Par endroits, l'eau était si claire qu'on pouvait distinguer des grains de pollen microscopiques qui se mouvaient, flottant dans une lente danse. Leur mouvement évoquait les légères oscillations d'une brise, mais il n'y avait pas de vent. C'était l'eau qui racontait sa propre histoire, celle d'un voyage qui se poursuit sans cesse, quoi qu'il arrive à la surface. Parfois, de fins cercles apparaissaient à la surface, ronds, réguliers, presque parfaits. Ils surgissaient sans raison apparente,
comme si le lac lui-même voulait nous rappeler son mouvement intérieur caché. Peut-être était-ce le clapotis d'une source sous-marine ou un léger déplacement de l'eau là où elle remontait des profondeurs. Les cercles ne rompaient pas le silence, ils ne faisaient que l'amplifier, créant à la surface des cartes chatoyantes qui changeaient si lentement qu'on pouvait les contempler des heures durant. Les plantes sous-marines aussi vivaient à leur propre rythme. Elles se courbaient dans le sens du courant, même si parfois ce n'était perceptible qu'à un infime balancement. De longs rubans verts d'algues ressemblaient à des lignes lisses tracées par une main invisible. Elles répétaient les mouvements du courant avec une telle harmonie qu'il était difficile de distinguer où la nature s'arrêtait et où l'art commençait. Au centre du lac, là où les profondeurs étaient les plus grandes, l'eau avait son propre caractère. Elle n'était pas indifférente, mais elle ne cherchait pas non plus à changer. Son calme était profond, presque solennel. C'est là que le cours de l'eau se ressentait le plus fortement, bien qu'il fût invisible. Seul un regard prolongé dans les profondeurs permettait d'apercevoir un léger mouvement, rappelant la continuité qui régnait ici. Parfois, lorsque l'ombre des nuages se projetait sur le lac, l'eau s'assombrissait, mais son calme demeurait intact. Au contraire, cette teinte sombre semblait accentuer l'immobilité de sa surface. Les nuages passaient lentement, paisiblement, comme le temps lui-même en ce lieu. Leurs reflets glissaient doucement sur la surface, se fondant dans les mouvements de l'eau jusqu'à disparaître à l'horizon. Sur les rives, l'eau laissait une fine trace de sable plus sombre, signe que le niveau du lac montait parfois. Mais ces variations étaient si subtiles que personne ne les remarquait sur le moment. L'eau se mouvait si imperceptiblement, comme si elle cherchait à ne pas déranger celui qui la contemplait. Et il y avait une sagesse dans ce rythme caché. Le lac savait que le calme n'est pas l'absence de mouvement, mais sa fluidité. Le cours de l'eau le prouvait sans cesse, jour après jour, année après année. Om. Chaque nouvelle goutte rejoignait le grand cercle dont la danse ne cessait jamais. Si l'on s'attardait assez longtemps au bord du lac, on pouvait sentir que le mouvement interne de l'eau avait le pouvoir de ralentir même les pensées humaines. Comme si l'observateur, sans s'en apercevoir, s'accordait au rythme naturel du plan d'eau. Et peu à peu, la même paix qui régnait alentour pénétrait en nous. Ainsi, le cours de l'eau se poursuivait, infini, silencieux, doux. Il était la base de toute vie dans le lac, et pourtant, il demeurait invisible à l'œil nu. Mais quiconque avait écouté cette fluidité ne serait-ce qu'une fois, n'en avait jamais oublié la sensation. Car le mouvement du lac était le mouvement du silence, et le silence du lac était celui qui apaise. Chapitre 7. La mélodie d'une magie silencieuse. La forêt s'enfonçait lentement dans le crépuscule. Le soleil, sans se presser de disparaître, laissait de longs rayons, tels des fils d'or, flotter sur le lac qui s'étendait entre les arbres. Il caressait l'eau, effleurant les pierres, la mousse, une vague légère qui déferlait doucement sur la rive. Tout semblait si calme, si paisible, comme si le monde se préparait à un souffle silencieux avant le repos de la nuit. Mais aujourd'hui, quelque chose d'autre planait dans l'air, à peine perceptible, insaisissable, mais bien réel. Le lac ne somnolait pas simplement dans son silence habituel, il semblait attendre. Dans cette attente tapie sous la surface de l'eau, point d'anxiété, seulement une prémonition, une vague d'inconnu qui s'éveillait avec la lumière du soir. Chaque pierre, chaque branche, chaque plante de la rive semblait la ressentir. La forêt ne se tut pas, mais ses bruits devinrent plus doux, plus feutrés. Même le vent, qui d'ordinaire faisait bruisser les cimes, soufflait si lentement aujourd'hui qu'il effleurait à peine le sommet des arbres, comme s'il craignait d'interférer avec ce qui allait se produire. Alors que le soleil descendait encore, les premières ombres touchèrent le milieu du lac. Et c'est à cet instant précis que quelque chose changea. L'eau, calme et transparente, instant auparavant, se mit soudain à trembler légèrement. Ce tremblement n'était pas une vague, mais plutôt une respiration, douce, prudente, presque timide.
La lumière commença à monter des profondeurs, d'abord à peine perceptible, faible, comme une minuscule étincelle, puis elle gagna en intensité. Elle ne ressemblait ni au soleil, ni à la lune, ni à aucune autre lueur naturelle. Cette lumière était douce, laiteuse, comme née du brouillard et du silence. Elle montait lentement, comme si l'eau elle-même la rayonnait de l'intérieur. À mesure que la lumière grandissait, elle n'aveuglait pas les yeux, au contraire, elle procurait une sensation de chaleur et de réconfort, comme si des mains douces avaient effleuré les épaules. Il y avait en elle quelque chose d'ancien et de beau, quelque chose qui semblait hors du temps et de l'espace. La lumière était informe, mais ses mouvements évoquaient une danse harmonieuse, des oscillations qui semblaient reproduire le rythme même du lac. Soudain, de petites étincelles commencèrent à apparaître à la surface de l'eau. D'abord une, puis une autre, puis une troisième. Elles s'élevaient de la lumière comme de minuscules étoiles, mais ne retombaient pas, restant suspendues dans l'air. Silencieuses, petites, presque invisibles, et pourtant leur présence était palpable. Elles ne se contentaient pas de briller, elles émettaient un doux son. Ce son ne ressemblait ni à celui d'instruments ni à celui de voix. C'étaient des notes courtes et douces, comme le bruissement de l'herbe, mêlées à un léger tintement de verre. Elles composaient une mélodie familière à quiconque avait un jour contemplé le lac, comme si cette mélodie naissait de l'air lui-même, mais aussi du souvenir de la forêt. Les étincelles continuaient de s'élever au-dessus de la surface de l'eau, dessinant une lente danse circulaire. Leurs mouvements étaient fluides, dessinant des cercles, des spirales, des lignes qui s'entremêlaient. Et ces mouvements ne semblaient pas aléatoires, ils dégageaient une impression d'harmonie, d'ordre, de paix. C'était comme si le lac chantait sans parole. La lumière sous la surface de l'eau devint plus uniforme et les scintillements plus brillants. Ils étaient si nombreux qu'ils créaient une vague transparente dans l'air qui semblait palpiter au rythme de l'eau. Et dans cette pulsation, on pouvait ressentir la magie, discrète, sans ostentation, sans domination. Une magie qui ne cherchait pas à surprendre, elle faisait partie intégrante du lac, un phénomène aussi naturel que l'aube ou le brouillard. Il y avait quelque chose d'apaisant dans chaque mouvement, dans chaque scintillement. Même la mélodie qui s'élevait de l'air ne ressemblait pas à de la musique au sens habituel du terme. C'était comme un état, léger, doux, relaxant. Il aurait pu durer éternellement sans jamais lasser l'oreille. Ces notes étaient comme des respirations, comme des souvenirs, comme les toutes premières pensées avant de s'endormir. Peu à peu, les étincelles formèrent une arche au-dessus du lac, douce, légère, presque transparente. Sans contour net, elle n'en était pas moins d'une beauté saisissante. Dans sa courbe, on devinait une vague, un croissant de lune, une étreinte. Lorsque l'arche s'acheva, la mélodie s'intensifia légèrement, tout en demeurant discrète, fondue dans l'air du soir. Puis la lumière commença à descendre lentement, mais elle ne tomba pas. Sa descente fut aussi douce que sa montée. Les étincelles s'éteignirent une à une, sans toutefois disparaître complètement. Elles se fondirent doucement dans l'eau, comme pour rentrer chez elles. La mélodie s'estompa peu à peu. Un instant plus tard, elle disparut complètement, se dissolvant dans l'air, laissant derrière elle une paix indescriptible. Le lac retrouva son silence habituel, mais ce silence était désormais particulier. Il portait en lui l'écho de ce qui venait d'être entendu. La lumière sous l'eau s'estompa lentement, comme si quelqu'un en atténuait l'éclat d'un simple effleurement. Finalement, la surface redevint sombre, à l'image du ciel du soir. Il semblait que rien n'existait, seulement une paix magnifique au-dessus du miroir de la forêt. Mais le lac se souvenait, et la forêt se souvenait, et la magie ne s'est pas dissipée. Elle est simplement retournée dans son abri silencieux pour se réveiller à nouveau le soir venu. Le lac, caché dans le silence, est redevenu ce qu'il avait toujours été, calme, doux, plein de tendresse. Mais quiconque a contemplé au moins une fois la mélodie de la lumière le savait, au plus profond de cette paix vit bien plus que cela. L'eau et le silence. Quelque chose qui ne naît que lorsque le monde retrouve le calme nécessaire pour entendre la magie. Chapitre 8.
le silence qui préserve tout. Le soir tomba lentement, comme si l'on respirait les derniers rayons du soleil, et une douce impression de plénitude émanait du lac. L'air, encore chaud de la lumière du jour, était déjà imprégné de la fraîcheur de la nuit. La forêt qui entourait le lac changeait de couleur. Les feuilles des arbres prenaient une teinte plus sombre et plus profonde, et les troncs semblaient plus forts et plus sereins. Chaque son se faisait plus rare, plus lent, comme si le jour s'était entièrement remis à la nature et au silence. La surface du lac reflétait les derniers rayons du soleil, se transformant en un or étiré, flottant avec grâce parmi les ombres argentées. L'eau était calme, presque immobile, mais dans ce silence se faisait sentir une pulsation, discrète et régulière. Un rythme qui rappelait la continuité du temps, le passage du jour à la nuit et de la nuit au matin. Le lac semblait connaître tous les cycles et ne jamais se presser, demeurant en parfaite harmonie avec eux. L'air au-dessus de l'eau s'épaissit, et le brouillard commença à descendre des cimes des arbres, enveloppant la rive d'un voile léger. Il ne dissimulait rien, mais soulignait au contraire la beauté et la tranquillité des lieux, estompant les contours. Chaque souffle de vent qui se faufilait à travers les branches semblait bercer le brouillard au rythme de l'eau, créant des vagues invisibles qui effleuraient la surface du lac. Le monde alentour se transformait en un espace où le jour et la nuit se rencontraient en une douce harmonie et où rien ne troublait le silence intérieur. La baie cristalline, familière depuis le matin, devenait à présent plus mystérieuse encore. Son eau se teintait d'un bleu froid, mêlé aux derniers éclats dorés du soleil. Chaque vague, à peine perceptible, reflétait le ciel comme dans un miroir. Dans ce reflet, la lumière se fondait avec l'eau, et parfois, l'eau elle-même semblait devenir le ciel. Quiconque aurait observé la scène aurait vu le reflet des arbres et des ombres se dissoudre et renaître, comme dans une danse silencieuse et invisible de lumière et d'ombre. L'air était imprégné des senteurs du soir, une douce humidité, l'odeur de résine de pin, la fraîcheur légère de la nuit. Chaque respiration allégeait les pensées, comme si le lac absorbait les tensions du monde environnant. L'air était à la fois si dense et si transparent que la perception de l'espace se transformait. La terre et l'eau ne faisaient plus qu'une, sans frontières apparentes, procurant une paix indescriptible. L'eau commença à refléter les premières étoiles apparues dans le ciel. Leur lumière était douce, froide, mais pas étrangère. Elle jouait avec les ombres sur l'eau, créant des reflets lumineux semblables à de petits points argentés dansant à la surface. Cette danse suffisait à elle-même, apaisant ceux qui la contemplaient. Les reflets étaient comme de petits mondes qui naissaient et disparaissaient dans l'obscurité, lentement, sans hâte, à l'image du souffle du lac. Lentement, presque imperceptiblement, l'eau commença à irradier une magie lumineuse. Non pas la magie des lumières vives ou des créatures étranges, mais une force intérieure subtile, ressentie au plus profond du cœur. Elle évoquait la paix cachée dans les choses simples, le reflet des arbres, le doux clapotis de l'eau, le souffle paisible de la forêt nocturne. C'était la magie du silence, immobile, sans appel, sans réclamer l'attention. Elle invitait simplement à faire partie du monde, calme et majestueux dans sa simplicité. La brume s'élevait de l'eau, s'épaississant et formant un voile léger et vaporeux au-dessus de la baie. Lorsque le soleil couchant la toucha, elle se dispersa en des millions de minuscules points lumineux qui dansaient dans l'air. On aurait dit de petites gouttes de lumière suspendues à la surface. Cette magie n'avait rien d'effrayant ni d'étrange, juste un doux rappel que la nature est capable de ses propres miracles, silencieux et imperceptibles pour ceux qui ne savent pas s'arrêter pour les contempler. Les sons alentour se firent plus discrets, mais se remplissaient simultanément de vie. Seul le bruissement occasionnel des feuilles résonnait entre les troncs. Au loin, un léger craquement se faisait entendre, peut-être une branche tombée ou le mouvement d'une petite créature. Mais ces sons ne faisaient que souligner la grandeur de la paix. Ils ne rompaient pas le silence, mais le complétaient, le rendant plus profond et plus tangible encore. La rive reflétait doucement les ombres des arbres, étirées par les derniers rayons du soleil.
Elle formait des motifs invisibles qui se transformaient imperceptiblement au gré du vent. Chaque ombre, chaque reflet, chaque mouvement de l'eau donnait l'impression que le lac et la forêt vivaient à leur propre rythme, indépendants du temps, des bruits extérieurs et des soucis. Ce rythme n'avait besoin de personne pour le contrôler. Il existait de lui-même, comme le souffle éternel de la nature. L'obscurité enveloppa lentement la baie, et avec elle un nouveau silence. La nuit, douce, comme un oreiller pour les souvenirs et les rêves. Le lac conservait le jour dans ses profondeurs, comme s'il recueillait la lumière et l'ombre, la chaleur et la fraîcheur, les sons et les sensations. Et dans cette capacité à tout contenir, la paix était inébranlable. Cela ne nécessitait ni mots, ni attention. Cela existait, tout simplement. Et cette existence suffisait à instaurer l'harmonie dans le monde environnant. Le reflet des étoiles s'intensifiait tandis que la nuit tombait, et le point lumineux avait trouvé sa place dans l'eau, rappelant la plénitude du monde où chaque élément est à sa place. Même les reflets qui semblaient auparavant aléatoires paraissaient désormais partie intégrante d'une grande harmonie. Et il y avait là une leçon. Le silence, la paix et la patience peuvent créer une magie indicible. Le lac demeurait calme, serein et d'une beauté éternelle. La forêt environnante était tout aussi douce, profonde et paisible. Et bien que la nuit ait enveloppé le monde de ténèbres, il n'y avait ni peur ni tension, seulement le sentiment d'un cycle accompli. Le jour s'était écoulé, la nuit était venue, l'eau avait conservé sa chaleur, le brouillard l'avait absorbé, et le monde entier respirait paisiblement au rythme du lac. Le silence du lac dissimulait tout, les reflets du jour, le bruissement des vagues, la chaleur du soleil et la fraîcheur de la nuit, la magie née de la paix. Et ce silence n'était pas une fuite, mais un acte d'amour pour le monde, pour le silence, pour toute forme de vie. Ici, on pouvait sentir que même l'invisible, la lumière, l'air, la magie, pouvaient exister et apporter la paix. Tout s'acheva en douceur, comme tout avait commencé. Le jour et la nuit se fondirent dans le rythme lumineux du lac. L'eau devint encore plus miroitante, le brouillard s'était presque dissipé, ne laissant qu'une légère brume qui diffusait les derniers rayons du soleil. Et dans cette harmonie, la notion du temps s'évanouit. Tous les soucis, toutes les angoisses, toute hâte disparurent. Il ne restait que l'ici et maintenant, le silence qui préserve toute chose et le lac qui s'y cache.